Ibu, mau orang tua kaya mau? Eroki kalumanynyang tau toata, eroki? Tidak bisa. Anak doraka ini. Jamaah. Barangkali bija tabe ri wattunna tallasa' tau toata, manggeta ammatta tena pakkulle kibalasa' baji'-baji' te'nena kodong. Belum bisa kita balas baik-baik kebaikannya, tetesan keringat air matanya, tetesan darahnya selama ini. Tapi tabe bija kupalaki, tea tongki kodong pakasiasii tau toata di alam akhiratnya. Jangan kita miskinkan orang tua di alam kuburnya. Nakanai Na'bita, "Salasin." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamma sa'raya kulangngere', tena palebang anre mangngaribi. Dokko, saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yang jawab salam, saya doakan cepat naik haji dan umroh. Yang bilang amin, saya doakan rezekinya lancar jaya. Yang keras aminnya, saya doakan jodohnya cepat datang. Jangan jomblo deh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala taqwa khaira sa'at wa amarana an natazawwada bihi liyaumil ma'adi. La ilaha illallah waliyul muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para asatiz dan asatizah yang hadir pada malam hari ini. Yang saya hormati tokoh perempuan, tokoh pemuda yang hadir pada malam hari ini. Wabil khusus yang saya hormati Bapak Imam Masjid Tua Katangka yang masya Allah melantunkan ayat suci Al-Quran dengan sangat merdu. Dan yang saya hormati wabil khusus Ibu Ina Mustainah yang mengundang untuk kembali silaturahim di Katangka. Serta yang saya hormati seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, remajawan-remajawati, abegewan-abegewati, jombloan-jomblowati, serta para jandawan dan jandawati. Alhamdulillah, puji massukkuruki ngaseng mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf, Pak Ibu, lakuta'nang arung, kira-kira bahasa apa nikupake? Full Indonesia atau nicampurki Mangkasara? Nicampurki. Kenapa kanjo pai nigado-gadoi? Alhamdulillah, puji massukkuruki ngaseng mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anne bangngia nia' ngaseng jaki' nisare tubu saliwanga, cenggere' magassing untuk hadir sejenak, a'bage pacce ansaliori bija pammanakanta ia natabaya musibah. Lanri ammoteranna tau toata, bijanta almarhum Bapak Subu Daeng Pata bin Haya. Semoga almarhum mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, salawat serta salam semoga senantiasa itercurahkan mange ri Nabita, junjunganta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia Nabi a'jari conto pamminawangang ri tompo'na anne linoa. Tau salama' nipakasalama', tau lanynying nipakalannying. Nakana Nabita, "Man shalla alayya shalatan," inai assalawa' mange ri Nabita sikali, "sallallahu alaihi asyran," maka napanaungi barakka'na Karaeng Allahu Ta'ala pissampulo jaina. Supaya barakkaki anne bangngia, saya mau kita sholawat dulu. Boleh, Bu? Boleh, Pak? Sholawat Badar. Disambung ini. Shalatullah. Ala Toha. Shalatullah. Ala Yasin. Pakai tahu. Karena bagus kulanger. Saya mau pertandingkan dulu antara bapak-bapak dengan ibu-ibu. Pertama, ba'bainea ru, sampai pi bura'nea. Ki isu memang milata-lata kaluta. Sasadiaki bodi. Termasuk anjo lalanganga, kandallekami kapang kanre jawai. Lompo-lompo sarea di. Tiga, dua, satu. Ala Toha. Shalatullah. Ala Yasin. Begitu. Saya kasih nilai 89. Sekarang giliranna bapak-bapak kan. Tapi Pak Dite ki pakasiri dulu. Lompo-lompoi sarea di, bura'nea. Tiga, dua, satu. Ala Toha. Shalatullah. Ala Yasin. Masya Allah. Hebat tuh kita bapak-bapak. Bapak-bapak tali bakal disunna. Jamaah. Sebelum saya masuk pada tausiah inti, Saya mau buat aturan dulu. Boleh? Aturan yang pertama, tabe', selama Ustadz masih ceramah, masih tausiah, tidak boleh ada main-main HP, amica-mica HP. Kecuali eroki merekam siaran langsung atau eroka na foto-foto nampa na upload, silahkan, no problem. Tapi punna kamma ia amica-mica HP, akkarena genji, apalagi scatter, kudoakangi kosle lalo HP-na. Makarua, tabe', anjo kanre jawaya nanti nibagei setelah doa. Biar kita khusyuk dalam berdoa. Dan jamaah juga jangan pulang sebelum dapat hadiah. Dos. Kenapa nanti kecewa tuan rumah, sidakkana almarhumah? Jamaah. Oh, jamaah. Saya masuk pada tausiah inti. Nakanai Karing Allahu Ta'ala ri dalam surah Al-Baqarah ayat 153. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was shalah. Nikanaya tallasa' bija senantiasa nia' ujianna. Na se're-se're tau pasti ada ujiannya masing-masing. Salah satu contoh, Pak, Bu, lalang balla'. Coba sai tu kiperhatikan lalang balla', Bu. Terkadang nia' bura'ne bajiki, bura'nea jujuruki, bainenna sing radio panra'. Terkadang bainea bajiki, sopangi, bura'nenna sing pa'bambanganna. Kata jingka'na, nakke tena ja. Terkadang baine bura'ne bajiki, mertua sing capila bawa. Mertua baik, ipar sing provokator. Pabattu-battu carita. Satu keluarga baik, tetangga sing pacalla-calla. Dan begitulah kehidupan, pasti ada ujiannya masing-masing. Termasuk ri kamma-kammannea bija almarhum Bapak Subu kodong, a'lampami untuk selama-lamanya napalari anak, keluarga, cucu tercinta, dan tidak akan pernah kembali lagi. Nah, salah satu ujian kaminang battala bija, ujian kematian. Apalagi punna nikana amba', mangge ammoterang, kamma le'baki injo sassang paccinika. Bahkan, Pak, Bu, tahun ini pun saya merasakan hal tersebut, kehilangan ibunda tercinta. Lebih enak itu, Pak, Bu, bolak-balik diantar ri mama rumah sakit, keluar masuk rumah sakit, daripada bolak-balik di kuburan. Kenapa? Kalau masih di rumah sakit, Pak, Bu, masih bisa dilihat di mama. Tapi kalau di kuburan mi, tidak bisa mi dilihat. Maka kita yang mungkin orang tuanya kodong sudah sakit-sakit, kijagai baji'-baji' tau toata bija. Harus sampai dudu jintu kodong, kijagai baji'-baji'. Maka Allah mengatakan, "Ista'inu bis sabari was shalah." Punna natabaki ujian bija, natabaki cobaan, maka bersandarlah kepada Allah dengan sabar dan salat. Ada masalah, mengadu kepada Allah dengan sabar dan salat. Maka suatu hari, jamaah sekalian, nia' kodong sahaba'na Nabita, beru-beru ammoterang tau toana. Mange ri Nabita akkuta'nang, "Ya Rasulullah, inni ummi matat." Sanna' pa'risi'na nasa'ring kodong. "Ya Rasulullah, ammoterammi tau toaku kodong. Akkulle inja kira-kira a'gau' baji' mange ri tau toaku, manna ammoterammi?" Nakana Na'bita, "Akkulle inja indi?" Nalangngere'na anjo kodong kaballiang tongi se'de pa'risi'na. Maka akkuta'nangi seng sahaba', "Tikamma carana, ya Rasulullah?" Dalam riwayat Imam Ahmad dan juga riwayat Imam Muslim ada beberapa cara, dan ini akan menjadi pembahasan inti kita, jemaah sekalian. Jamaah. Oh, jamaah. Yang pertama, jamaah sekalian, nakana Na'bita, cara kita berbuat baik pada orang tua, bija pammanakang anjo ammoteranga, yakni yad'u laha, doakangi tau toata. Kita lanjutkan setelah yang lewat ini. Masya Allah. Ini kursi kadera kosong ya. Dari mana jadi bau? Jamaah. Yakni yad'u laha, yad'u lahu, doakangi tau toata. Doakangi ammatta, doakangi bapatta. Tabe', apalagi katte nikanaya ana'. Dan saya dengar ini almarhum taua berapa tadi? Tiga anaknya? Tiga. Berapa cucu? Tujuh. Aleh. Masya Allah. Tinggal dua mami anaknya. Cucuna tinggal tujuh. Masih tujuh taua. Alhamdulillah. Maka tabe' bija, katte nikanaya ana', nikanaya cucu, tea laloki takkaluppai kodong. Punna le'baki sambayang, kiangkaki limanta, nampa kidoakang tau toata. Nasaba' sanna' antu natayang-tayanna. Nakana Imam An-Nawawi Al-Bantani, "Ad-du'a ahabbu minad dunya wa ma fiha." Nikanaya doa bija itu lebih baik daripada dunia, daripada segala isinya. Termasuk, Pak, Bu, tabe', punna kamma kodong, Bapa' Subu niaki battu ri so'nata, atau hadir dalam mimpita, atau mungkin niaki ri nawa-nawanta, nania' kasempatanta ambaung sambayang tahajud, ambaungki sambayang. Nampa kidoakangi tau toata, sanna' antu natayang-tayanna. Apa doanya, Ustaz? Seperti biasa, Pak, Bu, yang diajarkan oleh Rasulullah, doa kedua orang tua. Nia' pele ngasenji, Bu, di? "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Nampa kitamba tommi doa maraenga, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu." Nampa kikiringang tommi peng Al-Fatihah. Bahkan anjuranna anjo Na'bita bija, katte nikanaya ana', nikanaya kamanakang, nikanaya cucu, punna kamma nia' kesempatanta allo Juma', itu dianjurkan, disunahkan pergi ziarah kubur hari Jumat. Nampa kidoakangi tau toata. Punna eroki bangngi Juma', akkulle tonji. Tapi punna bangngi Juma' kibangngi ri pa'jarakanga deh. Nampami kantong plastik ri bang. Attimbarro maki lari. Pas nai' ri motoro' katea ambarro. Terpaksa sidaring motorona. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jamaah. Ibu, mau orang tua kaya, mau? Eroki kalumanynyang tau toata, eroki? Barangkali tidak bisa. Anak orang ini. Jamaah. Oh, jamaah. Barangkali bija tabe' ri wattunna tallasa' tau toata, manggeta ammatta tena pakkulle kibalasa' baji'-baji' te'nena kodong. Belum bisa kita balas baik-baik kebaikannya, tetesan keringat air matanya, tetesan darahnya selama ini. Tapi tabe' bija kupalaki, tea tongki kodong pakasi-asii tau toata di alam akhiratnya. Jangan kita miskinkan orang tua di alam kuburnya. Nakana i Na'bita, "Salasin, nia' tallu amala' tena tappu'na manna ammoterangi taua. Salah satunya waladun saleh yad'u lahu. Anak yang soleh dan solehah yang senantiasa mendoakan orang tuanya. Jangankan kidoakangi bija, a'gau' bajiki lagi ana'-anaka. Allaksanakangi sambayang, ammaca Kuranga, na manna sallo ammotere' tau toana tetap mendapatkan pahala kebaikan tau toata. Ada kisah dalam kitab Ratibul Haddad ditulis oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Anne Na'bita nia' namange tampa'. Ri wattunna lampa, ammalai ri sampi'na kuburuka. Nania' nalangngere' tau nisessa. Ammotereki, ammalai ri sampi'na kuburuka. Tapi tenamo nia' nalangngere' tau nisessa. Herangi Na'bita, akkuta'nang mange ri Malaeka' Jibril. Ibu-ibu, kesseng Malaeka' Jibril? Le'baki sileppo. Tenaja. Karena le'baki deh, kania anjo tau battu ri Jawa. Le'baki deh sigappa Malaeka' Jibril. Bahkan Malaeka' Mungkar Nakir deh napalu-palui. Kata Jibril alaihissalam, "Ya Rasulullah, penghuni kubur ini adalah seorang bapak kodong. Ri wattunna tallasa' nia' ana'na ca'di, na anjo ana'-anaka mulaimi lompo, mulaimi sumpaeng appilajara' ammaca Bismillah. Nampami Bismillah napappilajari bija, nampami Bismillah naeja, na sallo ammoterang tau toana tetapki anggappa barakka'. Apalagi punna anatta macca mantong angngaji seperti adinda kita ini, imam muda kita ini, itu luar biasa, Pak, Bu. Pak Imam sudah menikah? Belum, Pi? Masya Allah, gammara'na poeng deh. Hampir mi, hampir mi. Oh, hampir mi. Tere anjo. Jamaah. Oh, jamaah. Makanya taua di sini kuliah rata-rata orang Katangkae pintar semua mengaji di. Alhamdulillah. Kalau begitu saya mau tes dulu. Sambung ayat. Mate mija. Pertama, bapak-bapak garu. Disambungi Pak di surah Al-Baqarah ji. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sambungi, Pak. Kenapa senang kamu? Sekarang giliran ibu-ibu, kan. Yang kima kala beri surah Al-Baqarah biar adil. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wih, hebat mantap ibu-ibu nih. Masya Allah. Tau tolo-tolo nganu punna tena HP lagi. Doa sehari-hari injo. Kebetulan nyeke di Al-Baqarah ayat 201. Maka betapa beruntunta bija, punna jai ana', jai cucu, namacca ngaseng angngaji. Anjomi tau toa sanna' beruntunna bija, tapi sanna' rukita punna jai ana', jai kamanakang, jai cucu, manna sitau tena macca ngaji. Tapi punna karaoke, deh. Iya mantong dallekang angngese' kalenna kamu tokang susuka. Bila ingin melihat ikan. Oke. Gimana punna pakkilo dulu? Tena nilarang taua kilo beda, silahkan. Yang penting nyanyian Islami mendidik yang bermakna. Banyak nyanyian-nyanyian sekarang, Pak, Bu, yang bermakna. Di antaranya apalagi ini, he, momen maulidki sekarang di. lewat sedikit. Ada nyanyian enak yang diajarkan orang tua. Ade'-ade', tahu anak-anak Nabi, tahu ya? Kita bisa tahu lewat nyanyian, Pak, Bu, lewat nasyid. Hafal? Coba kita bidik. Coba ya. Tiga, dua, satu. Anak-anak Nabi. Tiga, empat. Pertama, Abdullah, Zainab. Iya tahu. Iya mana kalau begitu? Jangan nyanyian-nyanyian tidak bermanfaat. Ada setan. Ada setan. Gappa ya setan na dekana lari ya, Bu. Jamaah. Oi, jamaah. Maka setiap bacaan Al-Qur'anna anatta akan menjadi pahala, akan menjadi doa-doa bagi orang tuanya. Jadi, Pak, Bu, yang masih muda, cetak banyak anak. Cetak banyak. Mau ada tahu itu. Cetak banyak. Cetak banyak anak. Ibu. Ibu. Lakutananga, Bu. Kira-kira tabe, kalau meninggal ki nanti, siapa kira-kira yang mau doakan ki tiap malam lima kali sehari? Anatta, bura'nenta ya? Punna upa. Mohon maaf, Pak, Bu, kenyataan membuktikan. Bura'nea tabe. Paling lama itu biasa 3 bulan. Mulai mecet-cet sama janda. Cari yang baru. Tapi bukan bapak-bapak di sini. Di sana deh. Di sini baik-baik semua. Jamaah. Sama juga bapak yang masih muda istrinya, cetak banyak anak. Cetak banyak. Toami bainengku, Ustaz. Cari cara. Cari cara. Tena kusuro bunting bura'nenta, Bu. Battuang kana bija, nakanai Nabita, "Waladun shaleh yad'u lahu." Waladun shaleh anrinni maknana bija, itu maknanya umum. Beda dengan ibnun shaleh. Punna ibnun shaleh, anjo anaka mesti lahir dari rahimta, mesti ada kandungta. Tapi waladun shaleh, manna teai ana' kandungta atau nia' kamanakanta kodong yatim piatu, seppe-seppe ballatta samping rumata orang kurang mampu kita bantu, atau anyumbang antama ri TPA-ya, manyumbang masuk di pondok tahfidzka, insya Allah manna salloki ammoterang tetap mengalir pahala kebaikan pada kita. Jadi yang tidak ada anaknya, jangan ki putus asa. Ka biasa le'baki intu kodong. Biasa le'baki injo satu kampung ki begini, nia' tau 10 taummi kodong le'ba' bunting. Berbagai cara, berbagai gaya dia lakukan, tena ana'na kodong. Nia' tong tau tena le'ba' bunting, nia' ana'na. Male sale panggokanna dia. Jadi yang tidak ada anaknya, jangan ki putus asa. Insya Allah. Maka biasa, Pak, Bu, kucini' ana'-ana' karega kaminnia. Punna ammoterangi tau toana, punna tena namacca ngaji, la'bi papoeng tena nassambayang, tenamo naassengi apa lanagaukang punna ammoterangi tau toana. Angngarru' mami allo bangngi. Tenaja nilarangi tau angngarru' bija, nasaba' anjo pa'riska anu battu lalang. Betul tidak? Tena tonja nilarangki pamati je'ne' mata, silahkan. Nabita lagi ri wattunna ammoterang ana'na, nikanaya Ibrahim, anak dari istri yang bernama Maria Al-Qibtiyah, itu meneteskan air mata. Tapi catatanna bija, teaki maratapki. Apa nikana maratap, Ustaz? Itu hukumnya haram dalam agama kita. Tallui kategorina nikanaya menangis meratap. Pertama, anjo angngarru' angngakka-ngakkaka. Angngarroki ngarrammusu' tongi. Battu pa'lingkungang, pa'lingkungang napasibuntu. Iya, pasalna pa'lingkungang kodong. Nateai pa'lingkungang tentuang kamateanga. Kajeka pa'lingkungang tentuang kamateang, kira-kira anjo sambarang napammelaki sampa napariolo. Allemi injo mae talaya guna-gunana. Makarua, anjo angngarru' nigas-gaska. Kamma tongi kandala pamotoro' boga. Punna tenapa najai tau pelang-pelang jeru. Pakanjo rassi kedare adda. Napanaiki jappa. Full gas, iya mami tanikulle-kulle. Nirie tamatea passiria. Kusiang sekali suami. Niboleki passibole, Pak. Nipanangi ri kuburang, nantomo nipasilonjoppo. Mallaja. Nah, kawan baji dulu. Tidak dilarang, Pak, Bu. Yang ketiga kategorinya, anjo angngarru' a'dandu-danduka. Anjo angngarru' capila bawaya appote-potea. Cikalinaji motereng sambarang napau. Contoh. Oh, de. Tena tojemmi kodong bura'nengku kodong. Oh, Karaeng, angngapa nakipallakang mangngalle bura'nengku? Anakku kodong, 3 taung TK inji, 4 taung nampa SD, 3 taung nampa tong SMP. Angngapa natea bura'nenna anjo baliangki alle? Jari makaji barang-baranna iya. Nakikodong tena nabolleki barang-barang. Tena parlappasa' cicilang ballekku, cicilang motorokku, cicilang sempekku, cicilang lamariku, cicilang sandakku, cicilang lipakku, cicilang. Ternyata tau mate nibengo ri cicilang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tidak dilarang menangis, Pak Bu, silahkan, itu wajar. Tapi catatan Nabi Jah, jangan ki meratap. Bahkan, Pak Bu, kira-kira tau toata, punna akkulleji akkana kodong, nakana le'baki, "Eh, ana', sanna' kuassenna angkana nungaia. Saya sangat tahu kau kehilangan saya, tapi jangan kau meratap, Nak. Salai batenu." Bahkan nakanai Nabita bija, "Al-mayyitu yu'adzabu bi buka'il hayyi ilaihi." Anjo tau matea justru sessaji lussaji, saba' nikarruki dengan cara meratap, appirau, appitotong oleh keluarga yang masih hidup. Maka daripada kiratapi tau toata, lebih baik kita banyak-banyak sholat, banyak-banyak baca Quran, banyak-banyak doakan orang tua kita. Nyatongia kodong ibu-ibu, sabbara'na. Ammoterangi bura'nena tena nangarru'. Tena tong namate cini' matanna kodong sabbara'na. Nikuta'nang ibu, "Ngapa kita ngarru' ammoterang bura'nenta?" Apa nakana, "Ustaz, sallo mantommi kutayang. Akkoro-koroang dudu." Itu bisi kaminjoya. Jamaah, maka doakan orang tua kita. Kemudian, makarua jamaah sekalian, nakana Nabita, cara kita berbuat baik pada orang tua, purina bija pammanakang anjo ammoterangang, yakni mohon maaf. Punna kamma nia' inranna kodong, manna siddi jang, usahakan kita selesaikan. Bahkan dalam agama kita, Pak, Bu, tidak boleh harta itu dibagi kalau masih ada sangkutannya orang tua. Nakana Nabita, "Nafsul mu'minin mu'allaqatun bidainihi." Arwahna anjo tau moteranga tena nasannang, ta'gentungi antara langit dan bumi, hatta yuqada anhu, sa'genna inranna nilappassi. Jari, Bu, punna kammani inranta kibera memang. Mengapa, Ustaz? Anne tendaya. Kadi. Tinggi sekali. Oh, tinggi sekali. Cek. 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 Ayo, jamaah. Sampai mana tadi? Oh, iya, utang. Kenapa ini, Bu? Jamaah. Nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi, arwahna anjo tau materanga ta'gentungi antara langit dan bumi, hatta yuqda anhu, sampai utangnya dilunasi. Jadi, Bu, kalau ada utang, usahakan dilunasi. Ustaz, alhamdulillah. Nakke tenaja inrangku, alhamdulillah. Apa tadi cicilangkuji. Sangkammaji, Bu, cicilang apa inrang to? Betul tidak? Kajai tongang tu amma-amma de palaki cicili. Kamanna daster, nacicili 10 bulang. Adde kakekke nampa lunas. Nampa nakana, "Baji'na kaina dinging-dingingi." Tikamma tadinging punna anjai boso-boso bolona. Ustaz, alhamdulillah, nakke tenaja inrang, tenaja cicilang. Alhamdulillah. Apa tadi? Arisangkuji. Samaji, Bu. Arisan kalau sudah naik, jadi utang juga. Betul tidak? Ka biasa nia' tau eroji amminawang arisang. Ka kami nia' kajai arisang antu biasa, riolo ka arisang doe'ji. Ka kami arisang ranjang, sempe, kasur. Punna nai'mi arisanna, gottai bayara. Nampa deng la'ba minawang arisang se're kacamata sumba upu. Punna eroki bayara, bura'nena setengah mate napappalakki doe'. Tapi punna naiki arisanna, tena kana-kana aku selama ini. Baji' bener tittolinna iya. Ustaz, alhamdulillah, nakke tena tonja arisangku, apanta' sopi COD-kuji. Sangkammaji, Bu. Sekarang ibu-ibu kayak itu disiksa sama sopi COD alias belanja online. Jamaah, bahkan nakana Nabita, jamaah sekalian, "Lau anna rajulan," andaikan nia' tau bura'ne, "qutila fi sabilillah," mati di jalan Allah, mati syahid. Nikanaya mati syahid bijang jaminanna Karaeng Allahu Ta'ala, nipammopporangi dosana na nipacinikang tampa'na ri suruga. Tapi apa kemudian sambungan hadis Rasulullah? "Ma dakhalal jannah hatta yuqada dainahu." Tena nantama ri suruga, tattahangi antama ri suruga, sa'genna inranna nilappassi. Jari anjo le'baka anynyamballang limang batu jalangkote. Na ruang batuji nabayara. Sangkamma. U'rangi baji'-baji'. Ada kisah, Pak, Bu. Pada masa Nabi Isa alaihissalam, ammaloi ri kuburuka, ternyata ada orang disiksa di dalam. Mukjizatnya Nabi Isa itu bisa menghidupkan orang, iya toh, cocok ya? Orang mati. Akhirnya dihidupkan sejenak, nikuta'nangi. Wahai, ternyata anjo nisessaya ulama, kiai. Nikuta'nangi, "Wahai kiai, apa tu saba'na nanisessa kamma?" Apa nakana, "Ya Rasulullah, riolo le'baka lampa pengajian, na anganrea daging, na nia' tassa'li ri gigingku." Biasanya tassa'li, Bu. Apa di bahasa Indonesia? Tersappi, wih. Iya, tersambung. Ada, apa? Ada terselip di gigiku, sakit pa'ri' sekali kurasa. Ammoterka, saya lewat depan rumahnya orang, kebetulan anjo dallekang balla'na taua, pangngala'na terbuat dari bambu, kira-kira seperti ini. Angngallea se'de dudu untu' kupake assa'li kujadikan tusuk gigi, na tena kuppala' ri patanna. Ternyata gara-gara anjomi kodong nisessa assalama 70 tahun. Gara-gara passa'li, Pak, Ibu, tena nappala' ri patanna nisessa selama 70 tahun. Apalagi ibu-ibu, anjo le'baka ngalle roki lorona taua. Nampa tena nappala. Sanggamako. U'rangi baji'-baji'. Atau bapa'-bapaka anjo le'baka allereng jangang lakina tau. Semua itu akan dimintai pertanggungjawaban. Jamaah. Oh, jamaah. Boleh pantun, Pak Ibu? Boleh. Makan ikan patin sama ikan gabus. Kurang kompak. Kuulangi ero. Makan ikan patin sama ikan gabus. Biar silaturahim terjalin, pinjam dulu. Ada sena. Oh, cikali. Iya, iya, bener. Katte mintu paling baji' cikali ri Kecamatan Sumbawopo, Masya Allah, bulaeng tai, bulaeng tau ri katte cikali. Barang ia katte doenna bela sidi', pokokna allo Juma' pekan depan tette 7 kuballangangi doe'nu. Tojenga, janjia, kanda-kandala' metaka. Ade, pallana janji. Narapiki allo Juma', bari'basa' tette 7 nitaengi ri balla'. Tena battu. Nitelpongi tena naangkaki, ni-WA tena nabalaski. Terpaksa karena parallu tommaki kodong, mange tommaki singa ri balla'na. Sikali. Jangan terus. Nia' intu lalang deh. Pas nasungke pake guna umma deh, anjo rupaya kamma mami tau masusuka. Ngapako? Ini riwana. Sikali sare-sare dotu kodong nujanji bari'basa' na tena kibattu apa namotere mako. Kusambila papuanne. Tahun depanpi kusareangko. Oh male, ia janji, ia nginrang, ia tompa paeng koro-koroang. Kanda-kanda langita lalo. Jamaah. Oh, jamaah. Jadi kalau ada utang usahakan diselesaikan. Bahkan jamaah sekalian, dalam agama kita yang namanya utang itu ada dua jenisnya. Rua rupanna. Pertama, utang kepada sesama manusia. Makarua, inrang mange ri Karaeng Allata'ala. Apa inrang mange ri Karaeng Allata'ala, Ustaz? Mohon maaf, bija, barangkali kodong ri wattunna tallasa' passubu, niassenji angkana ri wattunna bulang Rumallang niaki le'ba' garring. Na nia' kallana, niassenji kalla? Apa injo? Tena puasa atau allaki puasa. 2 sampai 3 hari nasaba' niaki garring kodong. Assulu' ri bulang Rumallanga, tena nasempa nasambai sa'genna moterang. Maka nakana Na'bita, "Shoma anhu waliyuhu," maka ana'na ahli warisi'na yang mesti mengganti puasa orang tuanya. Jari bajiki intu punna kamma niasseng mantonji nia' kallana tau toata, nipakkumpulu ngasengi sianaka. Siana' maeki sampe ri balla' di nia' lanibage-bage. Oh, semangat itu battu. Apalagi bainenna, oh, iya pada liba. Jari punna mempo ngasemmi siana', kau tallu, kau tallu, kau tallu. Apa injo talluka? Appuasako. Ustaz, kusawa laki-laki puasa, Ustaz. Ka nakke lagi anu jai kallaku. Ka injo bura'nengku palla dudui. Attaung-taung napakatiana. Tena nisempa puasa. Kan gampang, ada bayar fidyah. Bayarkan fidyahnya, selesai. Dan fidyah itu, Pak Bu, berbagai macam pendapat ulama. Kalau Imam Asy-Syafi'i, kalau kita tidak puasa, misal, tena nipuasa nasaba' niaki tianang atau menyusui, maka dia tetap mengganti puasa sama bayar fidyah. Namun dalam Tarjih Muhammadiyah, dalam PTH putusan Tarjih Muhammadiyah, orang yang menyusui sama hamil, maka dia tidak perlu ganti puasanya, cukup bayar fidyah. Dan silahkan ibu-ibu mau ikut yang mana. Jamaah. Oh, jamaah. Apalagi inrang mange ri Karaeng Allata'ala, Ustaz. Mohon maaf, Bijang, barangkali kodong tau toata ri wattunna attallasa' niaki le'ba' attinja'. Nissengi tinja', Bu? Nazar. Contoh, punna naiki ri sangko ri Pallangga, eroka ammolong bembe lompo. Hargana bembe lompoa 4 juta. Arisanna 700. Ada tukorki. Jadi kalau ada nazar puasa dan sebagainya, usahakan diselesaikan. Jamaah. Oh, jamaah. Jam berapa nih? Lanjut. Terus. Kita lanjutkan setelah yang lewat ini. Cek, cek gula darah, cek asam urat, cek kolesterol. Cek, cek. Jamaah. Oh, jamaah. Lanjut. Terus. Baiklah. Kemudian jamaah sekalian, yang ketiga, makatallu, nakanai Nabita, cara kita berbuat baik pada orang tua, bija pammanakang purina anjo ammoteranga, yakni bersedekahlah, assidakkaki, nakiniakkang pahalana untu' tau toata. Suatu hari, Pak, Bu, nia' tonseng sahaba' niarengai Sa'ad bin Ubadah. Siapa namanya, Bu? Sa'ad bin Ubadah. Mange tongi ri Nabita kodong akkuta'nang, "Ya Rasulullah, inni ummi tuwaffiyat." Tau toaku, ya Rasulullah, ammoterang tommi kodong. "Hal yanfa'uha in tasaddaqtu 'alaiha?" Apakah a'matu-matuji punna assidakkaa nakuniakkang pahalana untu' tau toaku? Nakana Nabita, "Na'am, at-tasaddaq ya Sa'ad, sanna' bermanfaatna, assidakka mako Sa'ad." Nikuta'nangi poeng Nabita, "Ayyu sadaqati afdal ya Rasulullah? Sidakka apa kaminang pore, kaminang baji' ya Rasulullah?" Nakana Nabita, "Saqyul ma' wa tut'imul ji'an." A'bageko je'ne' inung dan juga berbagi makanan. Jadi termasuk Pak Ibu, Masya Allah, almarhumah Tawaini dilaksanakan doa dan takziahnya sebanyak 3 malam taua. Jadi inilah manfaatnya Pak Bu, selain ki hadir mendoakan almarhumah, ada juga sarana berbagi makanan. Nah, ini yang akan menjadi penerang di alam kuburnya almarhum. Sebagaimana kata Allah dalam surah Al-Munafikun ayat 10. Nakana anne tau beru-berua ammoterang, dia mohon kepada Allah, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, seandainya kulle inja attallasa' kodong qarib sampai dudumo. Nikuta'nangi, "Langngapako?" Apa nakana, "Fa asaddaqa wa akum minas solihin." Eroka assidakka. Pertanyaannya, kenapa namau bersedekah? Syarahan menurut Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, nasaba' sidakkaya merupakan lampu yang paling terang di alam kubur. Jadi termasuk Pak Ibu tabe'. Punna kamma nia' kodong bajunna almarhum, songko'na, sajadana baji' inja nipake, lebih baik kasih tetanggata yang rajin sholat. Selama napake sambayang, selama itu pula tetap mengalir pahala. Tetapi biasanya tau malla'-mallaki narima sidakka battu tau mate. Anu, Ustaz, gassing kupake mange ri masigika. Na nacinika malaeka' maut ammalo. Na nakana, "Ih, tallasa' jadi ngaji." Napake injo baju beruna. Terpaksa nipeo nawa nampa nicabu' nyawana. Tea maki mallakki, itu hanya tahayyul. Tapi punna kisarei taua tea tomaki pawangi, tabe' budi, anne baju napake mate ammakku. Kipake sai, kamalla-mallaki. Tapi kalau berbagi juga yang baik-baik. Contoh, bakso. Ini bakso nih. Oh, bakso. Tambah je bakso. Anjo salara'na bapa'nu, na, seremmi Pak Imam. Kiriang jumma, anjo la'busiaia bangkenna. Iko nacini' tampokoki Pak Imam. Baji'-bajika to masa kekke-kekke nusareangi taua. Bahkan nakana Nabita, jamaah sekalian, "Afdalud dinari yunfiquhu rajulu ila iyalihi." Sebaik-baik sedekah itu yang diberikan pada keluarga yang jarak rumahnya dekat dengan kita. Isnatani, anggappaki rua pahala. Pahala bersedekah dan juga pahala silaturahim. Bahkan, Pak, Bu, tabe, termasuk orang terdekat bagi kita, bapak-bapak, istrita kalau dikasih uang belanja bulanan, itu nilainya bukan hanya kewajiban, tetapi nilainya dapat juga sedekah. Betul tidak, Bu? Ka biasanya tong bapak-bapak, deh, sanna' giggili' mange ri bainenna. Kikkiri' gallang paku jambatang lantang kacikoro. Lompo tepa timbilangga pukul 5 taragigang bilongang sibakku. Ibu. Ibu. Kikkiriki baranenta, kikkiri. Tenaja? Alhamdulillah. Punna giggiliki baranenta, talangngapaji nilukka doe'na. Betul tidak? Betul tidak? Palukka masih. Ini kane, Ustaz, mohon maaf bija punna kubahas ini, perhatikan baji-baji gini. Nah, biasanya ibu-ibu, deh, ternyata ammotereki, narampoki bura'nenna. Le'ba'pi silappasa nampa pala' popporoki baji-baji. Oh, bapa'na. Ngapa gimana kamu sokangki? Oh, bapa'na, lanynyaki doe'ta tiap bangngi Juma' ri Lancia. Teai antu mabinga-binga. Tentongi pattirokang jallariangi. Inaji ngalle. Inakke ngalle. Ternyata ia polakuna. Battu angkana bija dalam riwayat Imam Bukhari. Riolo nia' sahabia, sahaba' ba'baine arenna Hindun, bura'nenna niarengai Abu Sofyan. Abu Sofyan ini tau kalumanynyang, dia ayah dari Muawiyah, raja pertama kerajaan Bani Umayyah. Jai doe'na, jai bisnisna, tau kalumanynyang, tapi se're garrinna. Gi'gili' mange ri bainenna. Manna nakanreang ngaseng panta'galaki. Bura'ne apa anjo? Kira-kira anjo apa? Akhirnya melapor ke Rasulullah, "Ya Rasulullah, bura'nengku gi'gili'na." Apa nakana Nabita? "Khudz min malihi bil ma'ruf." Alle hakmu dengan cara yang wajar. Karena harta suami ada hak istri, harta suami ada hak istri, sementara harta istri tidak ada hak suami. Numpung salah lagi. Mari ibu-ibu kan. Maka bapak-bapak tabe, punna le'baki kialle doe'na bainenta, kasi pulang itu. Kecuali kalau nakasiki. Nah, harus kasih kembali karena tidak ada hak suami, tapi istri yang baik, yang rajin juga kasih suaminya tahu. Seperti ibu-ibu di sini di. Alhamdulillah. Jadi kalau sudah gajian suamita 4-5 juta na tena nasareki untu' lanipallu ri koronga, punna antama ri kamar mandia atau ra'raki tinrona, boya dompe'na. Bongkara' pela'-pela', ammeso maki se're doe' eja. Mange maki pasara ri Sungguminasa. Ka saya di sana toh ya selalu pasar beli ayam toh murai sama istriku Deng Bulang. Jadi sekadar informasi kalau Ustadz ini sudah menikah. Siapa tahu ada senter-senter kau. Tidak apa-apa ji. Istri di rumah baru dua. Iya, tetangga rumah, cuma beda tembok. Tena le'ba' sikara'musu', tena le'ba' sibulitta. Akur. Istrina bapakku sama istriku. Oke, bicara laki mata angka deh. Tapi kenapa na TV? Ah, amalla maki jangang nimasa rica-rica. Punna motereki bura'nenta ro ka'do', paka'do'mi. Punna nakana amma'na, "Enakna masakanta hari ini, guys." Kana tomaki, "Bu, enak mantong antu, Besti." Punna doe' nilukka. Messo gigi. Tapi punna baji' bura'nenta, Bu, tidak boleh mengambil tanpa dikasih tahu. Itu jatuhnya bisa haram. Tapi memang biasa bapak-bapak dari kamma-kamma ini, mohon maaf. Biasa erokangangi malli chip na nasare pammalli juku' bainenna. Betul tidak? Untuk apa injo chipka, Ustaz? Akkarena online. Mulai Free Fire, PUBG, Mobile Legend, COC, Scatter, untuk dapat Big Win, Mega Win, Super. Masuk. Nah, ternyata paling jai karena kamma ini ternyata bapak-bapak sama anak muda iya. Tapi kalau di sini tahu tidak ada begitu di. Mudah-mudahan tidak kempes bangun. Mohon maaf, Bija, hanya sekadar mengingatkan. MUI Sulsel itu telah mengeluarkan fatwa. Punna karena scatter ki, Bija, chipna kiballi, kiputaraki, jai kigappa kakek merah, bukan kakek biru, kapacceng dia. Alias jackpot ki, nampa hasilna kiballukangi, kijual ki, maka jatuh hukum haram, judi, botor. Tea kiballukangi, jang kijual ki. Lebih baik nisareang. Ada kan sedekah? Bercanda. Tidak ada namanya sedekah-sedekah seperti itu. Sekali judi tetaplah judi. Maka kita niatkan bersedekah yang pahalanya kita peruntukkan untuk orang tua kita. Jamaah. Oh, jamaah. Jam berapa? Ih, hampir mau 9.30. Lanjut. Terus. Insya Allah ceramah sa'genna tette' 2. Ammempo maki katte, lalari naki moter. Nela mantang. Kemudian yang terakhir jemaah sekalian, atau poin yang keempat, cara kita berbuat baik pada orang tua, bija pammanakang anjo ammoteranga, yakni silang ar-rahiba, sambung jaga tali silaturahim. Silaturahim itu, Pak Bu, berasal dari bahasa Arab yang diambil dari kata rahim. Orang yang sama pernah berada di perutnya mamatta. Orang yang sedarah dengan kita, maka tabe' bija, katte nikanaya siana'. Apa itu kalau di sini, kalau di kampungku siana'? Sari'battang, katte paranta sari'battang bija, tea lalo isigenra-genrai karena hanya persoalan kecil. Apalagi tabe', sisala-salaki, tenaki sibilli pau hanya karena persoalan warisan, itu mengecewakan hati orang tua kita, Pak Bu. Dan termasuk makna dari silah ar-rahimah, tetap sambung silaturahim pada keluarga, kerabat yang tersambung dari ayahanda kita tercinta. Dan malam ini, Masya Allah, saya sangat berprasangka baik pada almarhum. Kenapa begitu banyak tawa jamaah yang hadir pada malam hari ini? Alhamdulillah. Tadi saya kira tempat ceramah itu yang di luar. Kan ada juga tasia di luar, Budi. Ternyata di dalam, dan pikiranku, ah, mungkin kurang jamaah ini. Karena dua orang takziah. Dan ada tommi juga ibu-ibu deh, satu mobil open cup. Tuh, yang mana itu? Oh, iya, Masya Allah. Luar biasa tuh. Nih, mobil open cup. Iya nih. Oh, Alphard. Nanti yang salah macinikku. Masya Allah. Betul dia mai di mana? Hah? Oh, Cendrawasih. Masya Allah. Bella atau apa? Nai' mae ri Gowa, tamattu ri Makassar. Sepupu, Masya Allah. Yakinga beliau datang malam ini, Pak Bu, karena ada kebaikan keluarga, ada kebaikan almarhum. Betul tidak? Dan Masya Allah, jamaah bukan hanya di depanku, di samping kiri, di belakang, di sana, agak gelap-gelap sedikit. Attayang pembagian apa ini? Di depanku di sini, sebelah kanan, Masya Allah. Yakinga datangki semua ini karena ada yang kita ingat kebaikan almarhum. Ka biasa tong injo bija, kadang kita sampai keluar daerah, sampai di sana kodong, kami dapati rumah mewah, kompleks mewah, tenda mewah, kursi banyak, mewah kursinya yang besi dipasang. Tapi kodong jaiangang kadera kosong na kadera kabunianga. Jari biasa katte Ustaz, ka itu pun yang hadir bisa dihitung jari. Jari katte punna ero' maki carama, kodong na tena jamaah lippu tommaki. Apa lanicaramai anne? Masa kadera gentayanga lanicaramai? Jamaah kadera yang dimuliakan oleh Allah. Attoba-toba ngaseng mako kadera. Akkualle kadera kau toba Ustaz. Kapongoro mako. Tapi malam ini menjadi bukti nyata, insya Allah almarhum husnul khatimah. Maka Pak Bu tabe, biasakan seperti ini. Punna nia' tassia tetanggata, keluargata, na adaji kemampuanta datang, datangki doakangi. Nakanai Karim Allahu Ta'ala dalam surah Al-Isra ayat 7, "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Punna a'gau' bajikko mange ri parannu rupa tau, itu juga akan kembali pada dirimu sendiri. Siapa yang menanam, maka dia akan memanen. "Wa in asa'tum falaha." Punna a'gau' kodiko, ciniki mami akan kembali pada dirimu sendiri. Lalu apa biasa ampanraki hubungan passia-sianakkanga, hubungan silaturahimna, di antaranya, mohon maaf, yang paling banyak lidah yang tidak terjaga. Apalagi punna se're kampong, se're lorong, nia' mantong bawa katoanna, capila bawana, alias pagosi'na. Ada pagosi' di sini, ada? Banyak. Jojo kayak mempo. Mate mi jauh. Ka biasa le'baki intu punna dallekammi raca-raca taipa ri teras, kana raca-raca tongi tetanggana. Punna jo'joki te panjo'jo ka jo'jo. Bibi rekaman, ayo sama mae. Gappa tena ammotere' bibire'na. Remo mako. Ngapa sama masa to? Accicili' messe motoro' dende'e nampa tena palappasa sepeda listrikna. Ngapa tena pusing? Ngapa napa'risi ulunta? Iya napa'risi ulunta, punna iya accicili' motoro', nakatte bayar. Betul tidak? Sare-sare kamare. Punna eroki motoro', accicili' tommaki. Nampa appa'lumbaki. Appa'lumbaki nai' ri olo nitare. Kira-kira kenapa ngiri mata isi? Les SMS ka? Tahu SMS? Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Ada tuh itu biasa begitu. Dan mohon maaf, maksudku nakke bija, punna tetangga kulle malli motoro' beru katte tena papakkulleta, ammalli mamaki helm beru. Jari punna lamari ri mallka, kuta'nammi, "Deng Kanang?" Ada Deng Kanang di sini? Maaf ini. Tegi lari Deng Kanang. Tegi lari Deng Kanang. Mate Deng Kanang, naik dari sana ini. Laki maeki Deng Kanang. Lamai ri mallka Deng Kiri. Tena Deng Kiri tu. Saringang tuare ngangkodo. Bare' kullemi naung Deng Kanang. Ka tena kulle Deng Kiri ka se'reji heleng. Coba rua kugandengki. Kana to maki Deng Kiri, "Alhamdulillah Deng Kanang. Le'ba' tomma malli heleng beru. Anu lampa." Enaknya kalau begitu. Jangki Deng Kanang malli motoro' beru, katte malli semen beru. Untu' apa? Pare' polisi tidur tinggi dari kamballakku. Punna mari Deng Kanang passasai tasambila giginda. Pokokna lari cilakani Deng Kanang ini. La'busu' begini. Natambai pole. Jamaah. Dan mohon maaf, biasa le'ba' itu se're kampong, se're lorong. Nia' matu biasa tolo'na. Alias bajinganna. Pokoknya tau recu, iya misi. Pokoknya tau rego, iya misi. Pokoknya tau niturungi, iya misi. Pokoknya tau ta'bala, iya misi. Le'baka nakke cini' ma'bene besere', bajiki taua. Tena jalan rapi limaya, tena tonja nata'buku padika. Tapi anjo bawaya atte. La'bi-la'bi nasinsong pakollong kayua. Nampa narambang dende, mulai pantara, antama lalangnga tembus pamari boko. Nampa nasa'buki ia tonji ri kalenna. Asikamma ri tampa'na. Asikamma tonji pole modelena. Jari punna kipakkanai taua bija, sikamma kalenta tonji pakkanai. Betul tidak? Menghina orang lain sama saja menghinakan diri sendiri. Maka Rasulullah sewaktu Isra Mi'raj, nia' ba'baine kanukunna terbuat dari tembaga, dia cakar dirinya sendiri. Kata Rasulullah, itulah gambaran perempuan yang suka menceritakan kejelekan orang lain. Tapi kalau di sini taua kuliah, semua baik-baik. Alhamdulillah. Tentara kuliah ibu-ibu mulai dari belakang, kiri, depan, kanan, Masya Allah, singara' ngaseng rupaya bela. Glowing. Napakamma ba'ra abal-abal. Muka Korea, leher Afrika. Mohon maaf, Pak, itu bercanda. Tapi biasanya ibu-ibu, beru-beru le'ba' ninasihati sampai motereki gosip misse. Nampa nagosip, ustazka nagosip. Oh, nai sumpae ngundang ini ustazka. Capilana bawana, bajunna eja, lipa'na eja, sorbanna eja tu, maika eja tu, anjo tong bussaraka eja tu. Kamma mami lompo botol berjalan. Angngapa ustaz angkana bicara takodi? Anu, masa sumpaeng apa nabahas nakke ngaseng napatabai. Napasa nakke najanja. Punna nia' merasa katte mantomi tu kapang tolong. Jamaah. Maka jaga tali silaturahim. Barangkali jamaah sekalian, inilah yang kami sampaikan pada malam yang ketiga ini, sudah, kedua ini sudah pas lewat 9.30. Ka'do-ka'doroki bitisika, ka'doro tongi kanre nyawaya. Tapi manna nakke ka'doro kungaiji. Apalagi punna nibungkuski. Kalau ada, alhamdulillah. Kalau tidak ada, usahakanlah. Bercanda, baik, bercanda. Maka, angngallea kesimpulan bija, mudah-mudahan nakkulleja nibokong-bokong ammotere' nanigaukang baji'-baji'. Untuk canda dan tawa, cukuplah kita tinggalkan di sini. Itu hanyalah selingan suasana. Yang kita bawa pulang adalah nasihat yang telah kami sampaikan. Bahwasanya yang pertama, kita masih bisa berbuat baik pada orang tua, bapatta, walaupun sudah meninggal dunia. Yakni, tea lalo kita kaluppai bija, punna le'baki sambayang, kiangkaki limanta, nakidoakan tau toata. Nai pole naharapkan punna teai katte ana' cucu kamanakanna. Maka rua, punna kammanya inrang puasa, nazar dan sebagainya, usahakan kita selesaikan. Maka tallu, assidakkaki bija, nakiniakkang pahalana untu' tau toata, manna mamo nikana je'ne' inunja. Kemudian yang keempat, jagai passiassianakanta, katte paranta siana', sari'batta, insya Allah itu akan menyenangkan hati orang tua kita di alam sana. Maka untuk menyempurnakan majelis pada malam hari ini, mari sejenak kita tundukkan hati, seraya berdoa, bermunajat kepada Allah, yang kita khususkan untuk almarhum Bapak Subu Daeng Pata bin Haya. Astagfirullahaladzim. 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 Khususan ila ruh almarhum Bapak Pata Daeng, Bapak Subuh Daeng Pata bin Haya. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Ya Allah, malam ini kami hadir sejenak memohon kepadamu, berdoa kepadamu. Ampunilah segala dosa-dosa almarhum. Ampunilah segala kesalahan dan kekhilafannya. Terimalah segala amal-amal ibadahnya. Luaskanlah kuburnya. Terangilah dengan cahayamu yang terang. Mudahkanlah perjalanannya menuju keharibaanmu dan tempatkanlah almarhum di tempat yang mulia di antara taman-taman surgamu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamaah, demikianlah informasi aktual faktual yang tajam dan terpercaya yang dapat kami sampaikan langsung dari studio Katangka 1. Saya Muhammad Aswar Riwang bersama protokol tim redaksi dan seluruh tim kerabat kerja mohon undur diri dari hadapan Anda. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.